Velhasıl Ertuğrul ben yapmadım der. Başka da bir şey demez ana. Kocabaş. Demek senin hayatını kurtarması sana yanaşmak için bir oyunmuş demek. Bunu da becerdi ana. Noyan'ın itini çadırıma kadar aldım. Kim bilir ardımdan başka ne işler çevirmiştir. Biz savaş beklerken Noyan savaşı çoktan kazanmış da haberimiz yokmuş. Demek sonunda Ertuğrul Bey'in dediği yere geldiniz. Ta başından beri çolaklığını bahane edip geçkin avrat gibi Ertuğrul Bey'i obaya hapsetmek istediniz. O size fırtınayı söyledikçe onu ezmeye çalıştınız. Ezemeyince obadan kovdunuz. Lakin fırtına obanın tam içindedir. Söyleyin. Şimdi ne halt edeceksiniz ha? Ne halt edeceksiniz ha? Selcan! Selcan doğru der. Ertuğrul yine haklı çıktı. Gayrı bu işi nasıl çözeriz bilemem ana. Kocabaş, hain. Hain de bunu nasıl ispatlarız? Ha? Nasıl? Ana. Ben Alpleri otağın önüne ardına yerleştirdim. Sen ne dersin oğul? Dodurga Alpleri ana. Öfkeliler. Bu ateş iki obayı da yakacak. Ne yapaydım? Bir an evvel yola çıkmamız lazım Deli Demir. Atlarımız yağızdır. Kuş olup uçarız, sen merak etme kızım. Selamun aleyküm. Aleykümselam şeyhim. Safa geldi. Hoş geldiniz şeyhim. Her daim cenge hazır vaziyettesiniz. Maşallah, maşallah. Eyvallah şeyhim. Lakin düşman yakamızdan düşmez ki. Biz de pusatı bırakalım. Ya. Şeyhim buyurmaz mısınız? Bismillah. Ertuğrul'u düşmanla cenge gönderdik. Lakin bunca vakit oldu hala dönmedi. Düşman da şeytan gibidir. Nasıl yani? Bir insanı arif yapan, bir insanı Allah'ın salih kullarından yapan en büyük yardımcı kimdir? Şeytandır, şeytan. Bir insanı salih eyleyecek olan en büyük yardımcı şeytandır. Çünkü eğer kul şeytan ile, nefsiyle mücadele etmezse salih insan olamaz. Hakiki imana kavuşamaz. Varlıkların en akıllısı olduğuna inanan şeytan bir kulu gözüne kestirip var gücüyle saldırır. Sanır ki kulu yoldan çıkaracak. Halbuki o kulun arif olması için gece gündüz çabalamaktadır. Şeytan insanı yoldan çıkarmak için çabalasa da